bé na Mhórshiúl ó gach cearn den siar I láthair ag agóid náisiúnta nGaeil, Dé Sathairn seo I mBulla Cliath. Bhí Ceardlann meireaga ar siúl ag Laochra Loch Lao I mBull Firste, chun ábhar a chruthú don agóid. Bhí muid ag Ceardlann an Nuacht agus an neis táimid I dhearú Ealaíne fahange Mhórshiúl tá sé iontas ó spráil am Ealaíne. Bhí muid ag lucht an Gaeilge agus pianseo agus bhí muid ag deanú Ealaíne and stuff. Beidh postú seo ag agóid Dé Sathairn. Tá cura mhór eilú ag locht na hagóide a bhainneann le títhíocht sa Gaeltacht, muoinú don Ghaeilge agus don Gaeltacht, idithis is scolanna lean Ghaeilge agus lean Bhéarla, agus cearta teanga. An feadh go mbeidh muid ag gulcham sráide ná nachfuil muid ag fáil an tacaíocht atá díúireann ón rialtas sa tuisceart agus sa deisceart, níl muid ag fáil an mhaoiní ceart tá gar ceim tííochta is na Gaeltachtaí hart na tíre agus níl muid ag fáil an tacaíocht sa cuas idithis ach an orid agus níl muid ag fáil na cearta teanga bhí galta uainn na bliantí óhan. Sé seo an chéad agóid náisiúnta ar son na teanga le breis agus deich mbliana anuas, agus bé 8 mas is fiche ag taistil ó fudfad na tíre le freastal air. Catherine ní Nuacht Cúla4, Bell Firste.